Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Se sengwe sona se be se direga Mpumelelo o postile picture a ne le mfowabo a ne le tirelo a na le mmayeni go na le kgomo ka morago ga bona. So ke tiputša gore e ka be e le gore ka gobana ba bolele gore go diragala e ka be e le gore ba patetše intlhaolo ya ngwana tirelo ka gobane tirelo ke ga moitšha gore e ka ba e le gore le tlo hlaolaneng ka gobane o busy o patelana le di-damage tša batho e ka ba e le gore nna o tlo ntirelaneng. Mpumelelo a bolela gore o dira ntho nngwe le nngwe step by step o sa tlile o fitlha go bona o ba tshwanetse gore a lokiše pele so bona ba tlo tla ka morago. Ke nagana gore ye ke nako ya gore mohlomongwe ka gobane wa bona gore buyo ka se o sepetše ge a ka dira mistake tirelo le yena a ka tla sepela ene baba Moseleku le yena wa tseba gore gora gore ke tlo lusa Singabakho mola e le gore ke lositše Mhlophekazi le Nzulu so a ka se dumele gore a lose ditlogolwana tša gago ka mokana ba bona gore swanetše gore re dire ntho e leng gore ke kaone re hlaole ngwana wa tirelo gore ka morago a se ka tla sepela e le gore a se ra ba ra dira selo for ngwana rena ka gore baba Moseleku bana ba gago wa ba rata ga re ya nneteng ga nyako bona e le gore o lusa o mongwe wa bana ba gagwe ga nyake phosho ka bona so ke bao be ba thabile ene o tsebe gore ge go ne le mmayeni o ne le mfo wa Mpumelelo gore mo wa gone le ntho e leng gore ke papadi and le ka mokgwa e leng gore tirelo o ba lebeletse Mpumelelo ka gona ka mahlong be o bontšha gore ke lethabong ba thabile ba celebrate bona le ge e le gore batho ba tlotlo ba re he wena stupidity sa Mpumelelo bona ba no ba lebelela ba ra letse gore go diragala se se šalang gore nna le Mpumelelo re a shatha bona dilo di sepela ga botse se kgale re tla be re le mo so plus baba Moseleku le yena ore as long as Mpumelelo a dira di-mistake ke le gona ke tlo mo kgalemele as long a ke nyako gore a ba tshwenye mmayeni ke jona and thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Tada.